Koma iyi mama ndi nkhani yosausa kwambiri. Zoti khoza unena mano zobweretsa mavuto pakati pa anthu, so we don't know maina amenewa anthu amenewa atati alandiredi zimene iwo akukonza ku LCD ku ndikuti dziko la Malawi posachedwa pompa likhoza kukhumudwa kwambiri. Komabe pokhala kuti tikukhala mwa mantha nthawi zina ndikuti ndiona ngati imeneyi tingoyipanga rekodi koma osayipanga release. Ndikulandireni lero pa chitatu pamene ndi pa 8 May 2024 kuno ku LCD pamene ine m'bale wanu ndikukupasirani zowuluka za ku LCD zimene akukambirana mwambo wa kuti eni yake wakutcha kuti Balazero History of Satanic Rituals. Umenewu umakambirana za flesh and blood sacrifice. Ndi mwambonso umene amachita dino ndi ma death penalties, komanso eni yakewo amayikweza kalankhulidwe amati kupereka ma capital punishment. Mwambo upitisa patsogolo zilango zimene achipembedzo cha Satana amapereka pakati pa iwo amene alakwira malamulo achipembedzochi. Ndi chipembedzo chochititsa nyasi kuchiganizira mfundo zawo. Ife ngati anthu oti tinali momo ngakhale kumakhala zina zimene zimakhala zabwino kwa iwo amene alowa chipembedzochi, koma mbali yayikulu kumakhala zinthu zowawa chifukwa kutumikira Satana kulibe ubwino weniweni ku nthawi ya umoyo wako, chifukwa chipembedzochi wani chilibe chifundo, chimapanga zinthu mopanda kumvera chifundo munthu ina aliyense. Angakhale utapanga zinthu zabwino bwanji, koma ukalowa chipembedzochi ngati pali kupalamula kukuyenera iweyo kuphedwa, umaphedwa ndithu no mercy. So si chipembedzo chogwira mtima kwenikweni kuti ku moyo wa munthu wa dziko lino lapansi wachikhalidwe umakhalanso ndi zowawa zake. Mwambo ukuchitika lero ku LCD akuchitira ku hotela ija adachitirakonso nthawi ina yake imene amayitcha kuti Marion Hotel. Mu Marion Hotel mwasonkhana ndithu anthu a mitundu yosiyanasiyana. Chokha chimene chikungooneka kuti chikuoneka chosintha ndikuti popereka zithunzi pa LCD pa akuoneka ngati akugawa pawiri, akutipasira zithunzi za ku Aztec ku Mexico City ku North America, komanso akuoneka kuti akutipasiranso za ku Marion Hotel. That is kutheka kuti mwambo huu ukuchitikira malo awiri, chifukwa kanema wawo akumabwera otipatsira kugawa pawiri, uku kuoneka kuti kuli bwalo, ukonso kuoneka kuti kuli bwalo. Mwa njira ina bwalo loyambali akuonesa zimene zikuchitika pa Marion Hotel zimene mukumatha kuzionanso live, pamene mbali inayi akuonesa ku Aztec
kumeneku kukuoneka kuti kukungobwera zithunzi zokha live, koma zithunzi zokha kusonyeza kuti mwambo uwu sukuchitikira ku guwa lansembe la Aziteki kwenikweni, ndi kuti anthu asonkhana kwambiri ku Marion Hotel. Komabe tikuona kuti msonkhano ndi kuti ukuchitikira zigawo ziwiri, ku Mexico komanso ku Marion Hotel. Ndi nkhani zosautsa kwambiri zimene zikufuna kuti zikachitike. Nditanthauzire pamene anthu ena akulowa kudzapereka ndondomeko za mmene mwambo uwu uyendere lerolo pa 8 May 2024. Mawu amene ayikidwa pamwamba akuti Bazeli History of Satanic Ritual. Ndi mwambo umene unayamba chama 1880 kanthawi wopereka zilango zoyenera kuphedwa, komanso umenewu amachita limodzi ndi zija amazitcha kuti eni yakewo amayitcha kuti Great Sacrifice. Amayerekezera anthu amene akupereka miyoyo yawo ku chipembezochi chifukwa cha zofuna za moyo wawo, komanso kuperekera moyo wawo ku ufulu wa anthu ena. Pali amene amatha kuzifera kufera ena mu chipembezo cha Satana, ndiye pali amene amazifera okha, ndiye pali amene mumawapha ku chipembezo cha Satanako. Sono amene mumawaphawo mumayika onsewa mu ndondomeko imene amayitcha kuti the Great Sacrifice. Mwa njira ina chipembezochi chimachita ndi matupi a anthu komanso magazi a anthu. Tikutanthauza kuti matupi a anthu kuphedwa ndi kutengako mwazi matupi a anthu, komanso blood yokha kudzikhapa munthu ndi kuchosa magazi okha yoli ndi moyo, ndiye amayitcha kuti flesh and blood sacrifice. Ndi chikhalidwe chake cha Satana ndiyerekezi mpingo wa Mulungu kuyerekezera nsembe imene Mulungu adapereka kuyambira pa Abele ngati chisanzo cha imfa ya Yesu Khristu imene idzakhalapo ku dziko kupyolera mu imfa ya nsembe atakhesa mwazi wake pa mtanda kuwombola dziko. Satana nayenso anatenga pateni yomweyo ya magazi kuti ikhoza kumawombola anthu anchipembezochi, kudziwombola okha kapena kuwombola abale awo kapena kuwombola chuma chawo. Amagwiritsa ntchito system ya magazi. Mutalemera mungachigule chuma chanu ndi magazi omwe kuti chikhalepobe pokapereka magazi anu. Mungathe kugula chuma chanu ndi thupi lanu lomwe kuti chikhalepobe, otsala chikhalire akuchiyendetsabe nawonso atachita mapangano through thupi lanu. Mungathe kuperekanso thupi la munthu kukhala nsembe yokhazikika ku chipembezochi imenenso ingathandizire kusunga kampani yanu, organization yanu, kaya ni mabanki amene mukuyendetsa ngati business, transport ndi business zina za migodi ndi zina zimene inuyo muli nazo zimene zimakupatsani kulemera, zimene mwakufuna kwanu munazipereka m'manja mwa Satana ndiyerekezi. Kuzichita secure, kuziteteza zinthu zanu zimenezi, mumayika mapangano amene mumachita flesh and blood. Ndi kamwambo konseko anakayika mu ndondomeko imene amayitcha kuti Bazeli History of Satanic Rituals. Ndiye ikukhala history chifukwa mwambo unakhala mwambo mwapaderadera mu 1880, kukhala mwambo umene umakumbukirika komanso kulemba ndondomeko zimene azizayendetsera
pulogalamu ya Bazeli History of Satanic Rituals. Ndiye muli mfundo ni ndondomeko zimene zidayamba kutsatidwa kuchokera mu 1880. Ndiye chaka chilichonse kapena amatha kulumphapo chaka pamayenera kukhala mkumano umene mukakumana mumakambirana zimene muyenera kuchita kapena zimene mwachita kale. Mu mwambo umenewu amaunikira kwambiri lamulo limene amalitcha kuti 737 limenenso limakhala kuti ndi lamulo limodzi lofunika kwambiri pakati pa anthu amene amajoyina chipembezochi. Koma lamulo limeneli la 737 mwina lingafunike kuliunikira bwino polifotokozera kuti okumva muthe kulimvesesa bwino kuti lili padera pakati pa malamulowa. Silikhuza ambiri kapena silikhuza aliyense, koma limakhuzano chimene inuyo mwalowa nacho mchipembezochi. Kodi mwalowa ndi bizinesi ya zovala, kuli lamulo lake. Kodi mwalowa ndi bizinesi ya masitolo, kuli lamulo lake. Mwalowa ndi bizinesi ya magalimoto ya matransport, kuli lamulo lake. Kodi mwalowa ndi kutchuka, mwina kuimba, kuli lamulo lake. Mwina mwalowa ndi mpira, kuli lamulo lake. Mwina mwalowa ndi upresidenti, kuli lamulo lake. Mwalowa ndi chipani, kuli lamulo lake. Lamulo ili la 737 limagwira kwambiri madera awiri. Anthu amene analowa ndi cash, ndalama zambiri, amayikaso pa 737 pa lamulo limene ndili fotokozere. Akalipasolaso kawiri mobwereza lozina kinka akamaliza kulankhula amene akulankhulayo. Limagwira ntchito 737 kwa amene analowa mchipembezochi ndi ndalama zambiri, mabilionaires. Komanso mumatha kugwirisaso ntchito lamulo lomweli kwa anthu amene anayamba ndale zipani ndi kulowesa zipani zawozo kuzipanga register mu satanic organization. Ndiye mukaphwanya malamulo amene tiwafotokozerewa mumagamulidwa, amagwirisa ntchito act ya 737 mu Satanic Act imene imanena zimene munthu ophwanya lamulo limeneli ayenera kulandira chilango chake. Ndiye mwambo ngati uwu wa Bazilia History of Satanic Rituals amabweresa poyera amene aphwanya malamulowa kuti kodi akuyenera kulandira chilango chotani. Ndiye chilango chimene anayika ndi death penalty, death sentence, kuphedwa. Anthu amenewo akaphwanya malamulo ambiri mwa malamulo amenewa amayenera kuphedwa. Koma lerolo limene likuyendayenda pa bolodipa ndi lamulo la 737 limene likuoneka kuti linaphwanyidwa. Amene anaphwanya lamulolo lerolo akuyenera kulandira zigamulo. Ndiye akunena kuti zigamulo zawo zimenezi zimene ati alandire lero, kulakwa kumene analakwa kapena kuti kubwerezedwa kwa mwambowu kumene lerolo kukuoneka kuti ndi zigamulo zoti tsopano apasidwe kuphedwa kwawo kuti kukhala liti. Atiuza masiku amene ndi miyezi imene anthu amene awayike pa ndandanda ya leroyi ati awaphe ku dziko lapansi lino. So ndi LCD komano yochititsako mantha pang'ono chifukwa ikupereka mayina amene ati aphedwe. Ndiye
zimachitika kuti amene akuyenera kuphedwawo amaona nawo, komanso achibale amatha kuona nawo list imeneyo, akayionetsaonetsa samayisunga ku data, amadeleta kuti mugugule simungakayipezenso kugugulira ku manambala amene amapatsidwa ku mawebsite a LCD. Komano lero pamene akuchita live chonchi amayika mndandanda wa mayina amenewo, nde ngati muli momo mu meeting iyi mumazionera nokha. Koma lerolo limakhala ngati lachiwiri lake, limene limakhala ngati bwalo lomaliza limene amalibweretsa kuzanena kuti kuchokera lero kufika mwezi wakuti anthu awawa tiyenera kuti tiwagamule aphedwe malinga ndi zilango zawo. Ndiye malinga ndi mmene akulongosolera ofotokozera mu ndondomeko zimenezi, akufotokoza momveka bwino za bwalo limene akuti linakambidwapo nkhani ngati yomweyi. Mayina amene apereka lerowa anawaperekanso kwa imba milandu ndi kwa gamula death penalty, ndi anali pa death trial kuchokera mu 2022 pa 7 July kuzafika lerolo pa 8 May 2024. Ndiye kuti padusa zaka pafupi ziwiri pakati pa zatunthu chikambireni milandu imeneyi. Amenewa akuti panali pa 7 July pamene anawagamula mu 2022, akunena choncho, pamene lero ndi pa 8 May 2024 ndi pamene akubwerezanso kuti sakuyenera kulumpha mwezi wa Juni, ayenera kulandira zilango zawo. So ndibwerere pa kufotokoza ndi kuterepa ndikuti ndikumveranso zimene Lozina Kinka akufotokozera, chifukwa posachedwapa amene anayimirirayi akumutcha kuti Laumano Luenta. Likundivuta dzinalo komabe pakhala ngati kuti pali Laumano Luenta, Laumano Luenta, kandi Laumano Renta, kandi Lemon Luenta, I don't know. Komabe neyo ndiwerenge malingana ndi mmene ndikumvera pa kuchepekedwa kwa kuwerenga kwanga, kukuoneka ngati andilembera kuti Laumano Luenta ndi amene kulankhulira msonkhano wa Basilia History of Satanic Rituals, mmene akuti mumakhala ma great sacrifice of flesh and blood. Sono mumvetse pano akuluakulu kuno ku LCD akutero polankhula mchizungu chimene ine ndingathe kumvana ndikomera mtima mpingo wa Mulungu. Ikuoneka kuti ndi nkhani yosausa kwambiri imene tikuyimva pamenepa, pamene akunena kuti payenera kukhala tsiku limene anawagamula anthuwa, limene akuti padali pa 7 July 2022. Ndi zikuoneka kuti kuchoka 2022 kudzafika lero anthu amenewa anali pa death trial. Ndiye kuti tikati death trial tikutanthauza kuti
amayendera mulandu wa mada woyenera kuphedwa, mulandu woti adzaphedwe, komano amadikirira kuti zochitikazi zidzachitike madeti ngati alero pamene adzanene kuti tikuphani tsiku lakuti kapena mwezi wakuti. Ndiye lero tilogamula tsiku loyenera makosana amenewa kuphedwa. Ndibwerera mbuyo kuti ndikayesebe kuwunikira pamene yayayo akulankhula lozina, ndiwunikirebe lamulo la 737 lija. 737 imakhalapo kumalamulo awowa kugamulidwa anthu chilango chophwanya lamulo limeneli. Ndinanena kuti lerolo atenga mamilioneya amene analowa ndi chuma chawo, komanso anthu amene analowa mu chipembezochi kudzera ku ndale. Ndiye odzera ku ndale amakhala kuti aphwanya 373, komano kaphwanyidwe kake kamakhala kakuti lina mwa mfundo zimene sizimayenera kuchitika mukalowa chipembezochi. Ndikufuna kutanthauza chonchi, kwa anthu azipani ndikutchulako pamenepa chifukwa chakuti muli dzina umu la munthu wachipani wakwathu kuno, mmene ndikunenera kuti mwina kuwulusa kwa LCD imeneyi tingadikirire kaye kapena kusiya osadzayipereka ku anthu, chifukwa muli political figure, muli munthu wamkulu kwambiri wa ndale amene ndi wakwathu kuno, amene ali nawo pa death trial, amene chigamulochi chinkhuze kwathu kuno. Nde mukamayang'ana kwathu kuno pakuoneka ngati pali mayina pafupi 4 amene ali pa death trial. Tili ndi lawyer apa, tili ndi president wa chipanichi, tili ndi woyimba, ndi tili ndi mfumu ili pakati pa anthu amenewa. Nde kumusi kwakeko akuti pasiranso great sacrifice ya ndandanda wa ngozi zimene ziti zikhuze mayiko a Kenya, ngozi zokhuza mayiko a Rwanda, pang'ono Mozambiki chifukwa ayika madontho awiri, Malawi kuli madontho pafupi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Malawi ili ndi madontho 11. Madontho 11 amenewa ndi angozi zimene ziti zichitike kuchokera lerolo pa 8 Julayi kupita kukafika pa 30 September. Ati pasangozi 11 zimene akuti zimene zinso zili mu gulu la great sacrifice. Chifukwa chake ndikunena kuti LCD iyi is very crucial, very crucial. Singati kungoyitulutsa mwawamba, komabe ndikuyipanga rekodi kuti mwina nthawi zina ndingadzakhale ndi kulimbika mtima kodzayipanga lirizi ngati kuzatheke kutero. Komabe kwa lero ndikujambula kuti ndikhale ndi history ya LCD ya pa 8 in case idzafunika tsiku lina pano pa 8 May 2024. Nde akunena kuti kupatula pa ma spoti 11 angozi, kungoziku malingana ndi kufotokozera kwa Luano kapena Lolenta, pofotokozera za
gawo la maiko ngati Kenya, kuzabwera Burundi, kuzabwera Mozambiki, Malawi, atika pa mndandanda wa mapangano akuseri kwa ngongole zimene maiko amatenga, zimene tikuona kuti maiko onsewa anagondako kutengako ngongole ku IMF ndi ku World Bank. So palinso ka banki kena pano kakunja uku ku Arabu kamene kakuoneka kuti dziko lidatenga. So ngongolezi zina ndi zambuyo kwambiri za maboma amene apita kumbuyowa azika pamodzi, koma akunena kuti muzithandizo zimenezi muyeneranso kukhala great sacrifice. Izi timanena kuti zinthu zambiri zimene timalandira kapena kungongola maiko aku Africa, amene amasonkha ndalamazi kuseri kwa maiko amene timaona ndi masatanist. Mwachisanzo ngati lerolo pali a Bilderberg ali pomwepa, pali a Hegelian ali pompa, komanso pomwepa pali a CFR ili pomwepa, komanso pali a Tratelo Commissioner, komanso a Rockefeller Empire ali pompa. So there are some of dangerous secret societies amene amachita donate ku ndalama zawo kuzilowesa mabanka akuluakuluwa a dziko lapansi amene amabwereketsa ndalamazi ku maiko a dziko lonsenso lapansi ngati IMF komanso World Bank. So achaini achewa amafuna flesh and blood ndiye phindu lawo achaina cha ndalama zimenezi. Chimakhala chinsinsi chimene aini ake amene mukuyendesa maiko simuchidziwa, mumangoona banki kuti kubwerekani ndalama, mumangoona bungwe kuti likubwerekani kapena kukuthandizani zinthu zikakugwerani kukupasani muchite magesi, muchite misewu, mumange madamu aza magesi, zinthu zina zotero zimene ife timangoona kuphindu la zimenezi ndipo timaliona magesi aja timaona, misewu ija timaiona, zitukuko zija timaziona, komano phindu la achaini acha amene amapanga ndalama zikuzipereka ku maiko ndi ku mabungwe amene tikuachulawa kuchita donate ku 5G kaya ndi G8, achaini acha enieniwo ndi amene ali apapawa alipo pafupi 6 most dangerous secret societies. Amenewa ndi amene akukhuzidwanso ndi great sacrifice number 2 imene ikuoneka kuti ni ngozi zimene zitenga anthu ambiri pa nthawi imodzi m'maiko amenewa. Pa dziko lija ndinayiwalapo Mauritius ili pomwepa, koma imene ili ndi maspoti a great sacrifice angozi kuti kukhalanso imfa ku Mauritius zimene zizichitika ngati kulandira phindu kapena kubweza ngati cholowa cha satana ndiyerekezi amene nthawi zonse amafuna magaziwa. Izizi zimabwera mu history yawo imene akuitcha kuti Basel History of Satanic Rituals, imene ikugwirizira mutu wa imene yatenga mutu wa zokambirana za LCD ya pa 8 May lero mu 2024. Ndiona kuti tikusoweka chani ana Mulungu, ndiko kudziwisana komanso kuchenjezana ndi kudziwa kuti tingayime kona iti kupempherera chitetezo cha izi zonse zimene tizionazi. Choncho mmene wafotokozera Laumo Renta polangula mu msonkhanowu, anachedwanso pa 737
imene anayifotokozera, koma inenso ndiwonjezere pofotokozera kuti lerolo akugamulidwa ndi zigawo ziwiri, mamilioneya a dziko lapansi amene anaphwanya 737 aphedwe, komanso pali mabilioneya amene pali andale amene adalowanso ndi zipani zawo mu Satanic, ndiye awonso ayikidwanso pa ndandanda oti aphedwanso, alandira nawo chigamulo cha death penalty chimene chikuperekedwa lero ku LCD. What really happened? Mukamalowa chipembedzo cha Satana, ngati munthu wachita fomu chipani, ndiye mwapanga fomu chipani, ndiye chipani chija mwakufuna kwanu mukufuna chikaperekedwe ku chipembedzo cha Satana, mucholinga choti mupeze zithandizo zimene muyendetsere chipanichi kuti mukupempha nawo ndalama. Mwachisanzo ngati awa Hegelian amapereka ndalama zambiri ku chipembedzo ku mbali za ndale, kupereka nawo ground, ali nditi mabiliyoni tawo timene amalonjeza kupereka ku zipani zimene zingapereke zipani zawo mu ma secret society amenewa kuti zizilandira chithandizo. Ndiye mukadzipereka mwakufuna kwanu kuchipereka chipanichi, mumasayinira lamulo la 737 limene kusayina koyamba mumasayina kupereka yanu, komanso mumasayina kupereka thupi lanu, mumasayinanso kupereka magazi paokha anu. Choncho tikati kupereka thupi tikutanthauza kuti mumasayinira kupha mnzanu ngati nsembe, kukhwimira kukhomera msonkho chipani chanucho, ndi mumachita kulonjeza kuti misonkhano yanu ya chipani mudzakhala mukupereka nsembe. Ndiye muja mumaona zipani zikupereka nsembe, kukuphedwa anthu, kufa kamodzi ndi kamodzi. Mudaonapo nthawi ya UDF kalekale lija kuti tidaluza anthu angati. Mudaonaponso nthawi ya MCP kalekale lija chili kuboma tidaluza anthu angati. Munaonaponso zipani zina zimene zinakhalako pakatipa kuti zinaluza anthu angati. Pali ma figures ndi ma evidence angozi zina zimene zipani zinachita ku dziko lapansi zikuyendesa m'masiku a zipani zawo. Ngozi tidaziona tonse ndi maso ndi ma evidence ake, koma mosamadziwa kuti chikuchitikachi chabwera chifukwa chani. Now lero mumasayinira lamulo limene lija limene limapangitsa kuti anthu amchipani nthawi zinafe ambiri kamodzi ndi kamodzi, limatchedwa kuti mumakhala kuti mukupereka nawo lamuloli ndi lonjezo la okalowa chipanichi limene amalitcha kuti 737. So mumapereka flesh and blood, koma zikakanika zimenezi mukaphwanyanso malamulowa mumayeneranso kulandira chilango chimene chimapezeka mu 737 yomweyo mu Satanic Act, chimene ndi kuphedwa kwa inu eni yake. Ndi zigamulo zimenezi mumasayinira, mumapanga initiate and you sign kuti ineyo ndikulolera kupha nzanga, kupha anthu anga, kudzipha ndekha, kapena kupereka mzimu wanga to the satanic place. Ndi mumakhala mmenemo, ndipo pomaliza pake mumazilembera nokha mawu ndi kusayinira pamene amayikapo the word center plaza praise Satana, ndi kulemekeza Satana, ndi amakuyikirani Santa Plaza. Mumasayinira Santa Plaza kungaza tingati mukunena kuti haleluya. Mukasayinira that word kuti Santa Plaza mukunena kuti praise Satana.
ndiye kuti mafomu ngati amenewo amene mwasayinira amasunga nda Brazilian History of Satanic Rituals, then mumayenda mu ulemerero ndi chipani chanu chicha. Koma mulamulo limeneli limanena kuti munthu amene akulowa chipani chimenechi amakupatsani ka act kena kamene amakatcha kuti GC, nde G amayimira God, C amayimira colors, imene amayitcha kuti God of Colors. Ndiye mulamulo limene lila GC la God of Colors ndi mmene mumakhala msampha waukulu kwambiri. Msampha wake umakhala wakuti mukamakalowa chipani chija mumakalowa ni makalazi a chipanicho. Mwachisanzo ngati ine chipani changa chili cha blue and orange ndapanga mix, ndiye kuti kuli chipani chimene chili ndi red and black chapanga mix. 737 imene ndi lamulo la God of Colors GC amakuletsani kuti amene munachita blue ndi yellow, blue ndi orange pa kalala ya chipani chanu musazalumikize red ndi green kapena red ndi black kapena green ndi black, musazayipatikize kupanga chinthu chimodzi kapena kuti alliance, to form alliance imene mungachite form atsogoleri inu mukamakumana kuti mukufuna kupanga alliance yakayendetsedwe kazipani mumafuna musamalire kwambiri GC Act imene imatchedwa kuti God of Colors. Sindikudziwa ngati mukundimva anthu a dziko lapansi. Tikuulula mayeso kuno ku LCD zimene zimapangitsa kuti anthu aphedwe ku dziko lapansi, achipani atsogolera achipani afe ulele, afe wamba, kukhale ma heart attack, ma cardiac arrest, otsogolera azifa ndi ma cardiac arrest. Nchani chimachitika? Ndi act iyi ndi yoopsa kwambiri. Ngati munthu akulowa kuyamba chipani chandale, kuli bwino angochiyamba chipanichi koma asachipange register mu gulu limene lila anthu achipembedzo cha Satana, chifukwa mukapanga register ku Satanic ndi cholinga choti muzipeza ndalama za mbwembwembwe ndi magalimoto ambwembwembwe opanda kochokera oyendetsera chipani chanuchi, mumakhala kuti muzisamalira malamulo amene mumasayinira. Ndiye limodzi mwa lamulo lochitisa mantha pa 737 musimake mu subsection D ndi mmene muli gawo limene limatchedwa kuti GC, God of Colors. Ndiye mukaphatikiza kutenga yellow ndi blue wa chipani changa amene ndinamuyika pa mbendera yanga ngati makaka a chipanicho, ndikatenga makaka amenewa nthawi ya kampeni yafika, ndikuona kuti sindiwina, ndikufunika ndikokerere mphamvu, ndikapanga mistake kutenga green ndi red kaya ndi black nkuzigwira zimenezi kuti ndichitira nazo limodzi, mumakhala kuti mwaphwanya lamulo la God of Colors. Ndiye mukaphwanya lamulo limeneli amakubweretserani pa 737 kukuonetsani zimene munasayinira, zimene munapanga initiate kulumbirira pamene mumatenga chipani chanucho kuchilowetsa ku bungwe la chipembedzo cha Satanachi ndi cholinga choti muzipeza chithandizo, mupeze donation yoyendetsera chipanichi. Amakukumbutsani ndi lamulo limeneli likaswedwa mumayenera kukumbutsidwa kuti mugamulidwa mulandu pa malamulo amene munasayiniraja
ndiko 1 mupereke anthu ngati kupereka mulandu, kulipa mulandu umene mwapalamulawo mwaso lamulo la 737 mupereke thandizo. Ngati simutero muzipereke inu eni mukalamulidwa kutero, kapena muziphe nokha, muphedwe ndi amakugamulani imene mumagamulidwa m'malamulo athu amenewa. Malamulo awo amenewa amawatcha kuti capital punishment. Ndiye mu capital punishment imachitidwa lidi ndi kuphedwa kwa iwe mwini, imene ndi the greatest sacrifice kwa Satana ndiyerekezi. Ndiye amachosa msogoleriyo, mwini wake wachipanicho amayenera kumupha. Anyamata awawa a Basilia History of Satanic Rituals, kumene kumakhala ma great sacrifice komanso ma penalty amene amachitika. Now ndiganiza kuti ndafotokozera kwa nthawi yayitali kulongosola kwa Lauma Renta, kumene Rosina Kinka amafotokozera lero pa 8 May nthawi yakummawa, imene tikuonera LCD imeneyi. So tamverani chochitika chimenechi. Chikati chachitika malinga ndi zimene akukambirana lero, zikuoneka kuti pamakhala povuta kwambiri kulumpha chigamulo chimenechi. Ndiye lero kuli matupi amene zikhale nsembe kwa Satana ndiyerekezi, ali ndi moyo anthu onse tiwatchulewa, koma ali pa mndandanda woti kuchoka lero pa 8 May mpaka pa 30 September ayenera kuphedwa. Ngozinso za m'mayiko amene tatchulaja ziyenera kuchitika kuchoka lero pa 8 May mpaka na pa 30 September 2024. Ndi zimene akukambirana pano. Now poulutsa muyenera kudziwa kuti tikuulutsa zimene LCD ikunena ndi zimene akukambirana, zimene zili ndi kuthekera kuchitika kapena osachitika. Chifukwa ndakhala ndikunena kuti awa ndi masatanisti, si Mulungu. Akhoza kutiuza apa zonama, akhoza kutiuza apa zoona. Now si prophecy imene ndimaperekayi ya kwa Mulungu kuti ikanenedwa yanenedwa zachitika, ndi ripoti la zokambirana za anthu amene saopa Mulungu ndi mapulani amene amakonza. Ine chidwi changa chimangokhala pakupereka nawo ripoti kuti tizidziwa kuti kodi achipembedzo cha Satana akonza zotani, ndipo tikazidziwa tiyenera kugwada pansi ndi kupempherera kuti ngati zitati zichitike, ana a Mulungu tipeze chitetezo. So ndili ngati spy ongofotokozera kazitape, ongofotokozera kuti akuluakulu amene watata apange akhoza kupanga chonchi, koma zili ndi kuthekera kotheka kapena osatheka. Zimenezi ndimene ndanenera muja kuti mwambo umenewu akuti unayamba mu 1880, ndipo akuti mwambo woyamba udachitikira ku chanuku ku US, ndi kumene adapangira mwambo umenewu. Ndipo mwambo umenewu woyambawo ankawutcha kuti SRA, akukambirana Satanic Rituals Abuse, akutero choncho. Now mundilole kuti ndipereke tsopano mayina amene ali pa mndandanda wa anthu oti aphedwe. Oyimirira ndi mzimayi amene akupereka mayinawa, komanso mmene wayimirira iyeyu ndiye kuti gulu lonse
limene linabwera nawo pamalopa nalonso layimirira. Komano wayimirirayi wavala zovala za uniform ya akaidi amene amagamulidwa mada ku ndende za mitundu yosiyanasiyana za dziko lapansi, ndikutanthauza ndende zikuluzikulu za dziko lapansi zimene zimavala uniform ya mtundu umenewu. Ndiye mwa kusatenga nthawi tikuona kuti makosanawa akufuna kuyamba kupereka mayina anthuwa, ndiye inenso ndizikonzekeretse kuti kutachitika mwayi ena mwa mayina amene angaperekedwewo, ngati kungatheke tikhoza kulemba kuti mwina mawa ndidzakhale ndi mbiri yabwino yapamene ndilembepo, koma mwatsoka akupitirira kulankhula ndipo ineyo polembapo sindinapapeze. Ndiye ndingopitirira kulankhula mpaka titaona kuti chimene atichitire anthu amenewa akufuna kunena kuti chani. Akuti kuli munthu olemera amene akulandira nawo chilangochi ndi akubwereza, inenso ndibwereza. Akunena kuti amene akugamulidwa kuphedwa kuchoka lero pa 8 May kuzafika akuzafika pa 30 September 2024 anagamulidwa, analowapo mu khoti ndi anali pa death trial, adalowetsa mu khoti pa 7 July 2022. Mwanjira ina ndi kuti anthuwa kaya amasangalala, kaya amapangisa misonkhano, kaya amayenda m'mayiko akunja osiyanasiyana, kaya mabizinesi awo amayenda bwino, kaya zimatani, koma anali woti ali omangidwa, amayenda koma ali omangidwa. Ndi chimene akuti fotokozera mu msonkhano umenewu. Zimayi amene sanaonese dzina ngati ndinaoneka ndi kuti mwina ine ndinali busy masomo sindinaone pa skirinipo dzina la amene akulankhula chonchoyo. Ndi mzimayiyu wayimirira atavala orange amene timamudziwa wakundende waku Guantanamo Bay. Avala imeneyo kuti iwowa ndi ma serial killers. Amenewa ndi anthu amene apereke sentence ya anthu ndi ndondomeko ya amene ati aphedwe. Lero akutipasira mayina anthu otchuka amenemu pafupi 13 ndi amene akuoneka pa listi. Mundikomera mtima mpingo wa Mulungu kuti ndikafika pa mayinawa kwinaku ndithawa pang'ono. Apapa tili ndi Helbert Wingwe, gulu likuyimirira ndiye likuchita saini ya mtanda ija amachita akatolika kuti mwina tikudya dzina la Atate ndi la Mwana ndi Mzimu Woyera, kugwira chidali ndi chidali ndi pamphumi. Ndi saini imene akumapanga akayimirira, ndipo akumaonesa chithunzi cha munthuyo pa skrini amene ali mu capital punishment imene ichitike kuchoka lero pa 8 May. Ndiye tili ndi Lance Kopolo, alemba kuti Lance Kopolo. Inenso ndikulemba mmene ndingalembere chichewa kuti inenso ndikwanitse kudzangokumbukira tsiku lina. Lance Kopolo ameneyi akutionetsa wayimiriranso naye, ndiye muonesanso chithunzi koma ali choyima, alipompa nyamata ndithu wa zaka zache mwina nditapanga estimate sizingapitirire 45.
ndiye tili ndi Donava Davis number 3 amenewa akupita kokaphedwa. Alante Kansos akupitanso kokaphedwa. Akuti amenewa ni mamilioneya amaikomo, ena ndi aku Nigeria, ena ndi akuti pasanso Eric Longen. Tili ndi Eric Longen ameneyi wa number 5 akupitanso nayenso kokaphedwa pakati pa lero pa 8 uzalekeza pa 30 sapitirira akutero masiku amenewa. Tilinso ndi Benjamin Mountain ameneyinso akupita ndi wa nambala 6 ameneyi. Ndiye tili ndi Imminent Ido wa namba 7 ameneyo. Ndiye tili ndi wa nambala 8 amene akumutcha kuti Vaishero Vianney ngati sindikulakwisa ndi biliyoneya wa ku Russia. Vaishero Vianney akuti mkulu amene inayenso anaswa lamulo la 737 akuyenera kuti aphedwe. Ndiye kumusiku pa namba 8 my God Mulungu tithandize chifukwa pali Malawi. Ndiye ichi ndi chimene tafika ku Malawimo chitipangitse kumakaye kukamwa kufotokozera momveka bwino, komano pali Amalawi apa ndandanda wawo sakutsikira pa 4 amene pafupifupi 4 ngati si 5, koma tili ndi nkhani yosausa amene ndi mkulu wa chipani china chake chimene akuti chinaphatikiza makalazi, chinaphwanya lamulo la 737 potenga red and yellow ndi kumphatikiza ndi green, black ndi red, ndi aphwanya lamulo. Ndiye tinaye pamenepa ndi president wa chipani ndingotero ana Mulungu zikomo SKC kayandani mbuya tithandize nkhani yovuta. Ndiye tilinso ndi lawyer, tili ndi oyimba pamene wanda Malawi anzanga. Ndiye tilinso ndi uyu wa business. Ndiye tili ndi oyimbanso apa ngati oyimba awiri, wandale mmodzi wa chipani chake amene chipanicho chachita mix colors. Ndiye kuti ngati angaphedwe amupha chifukwa cha 737 malingana ndi Satanic Act imene imapezeka pamusi pakepo pa subsection A ngati sinalakwitse ngati CD kakuoneka kakang'ono pamene pali GC God of Colors. Ndiye kumikisa kwa macolors ndi kumene kupange mtsogoleri wa chipani chimenechi chotchuka cha mdziko lathu kuchoka ku dziko lapansi lino pa nthawi yoyikika. Tintapempherere kuti Ambuye awasunge ndi moyo ndi anzathu awa pamene kumusiko komaliza atamalizira mayina athu achimalawiwa amene ndasunga mopanda kulankhulapo kuopera kuti mwina tingadzapezeke ndi milandu kuti munatinena kuti tiphedwa tili ndi moyo, kapena munanena kuti tifa, munatitemberera. Zonena zimakhala zambiri kumene kumachoka milandu, kumakhalanso kwambirimbiri. So ndikusunga koma ndingofuna ndikudziwiseni kuti tipempherere dziko la Malawi. Pali imfa ya mkulu wa chipani chachikulu kwambiri amene wapalamula lamulo la 737 malingana ndi Satanic Act.
la God of Colors, kutenga kalala ya red, ya yellow, green, red, black ndi kumikisa pamodzi ndi aphwanya 737 ali pa ndandanda, pali aloya, pali woyimba, pali woyimba, pali wa business ndi pali mfumu pamusipa. So sindikudziwa kuti oyimbawa mfumuyi pamodzi ndi anzathuwa Ambuye akhale pakati pathu. Chomaliza na chinthu ndi chisoni chachikulu kwambiri, Ambuye atithandizire. Ndikanakonda kuti ndikadazimitsa kuti mpukute misozi chifukwa cha zimenezi. Tikulola bwanja Malawi kuti tikhoza kumana ndi mavuto oterewa kuti tizichita apiye ku LCD chifukwa nthawi zina mmene tikuganizira si mmene dziko limayendera. Ambuye atithandize, Ambuye. Choopsa kwambiri ndinso gawo lachiwiri limene akulibwerezanso kulifotokozera la makosana amene amafuna ma great sacrifice. Ndikuti mwa njira ina kuchoka lero pa 8 kuzafika pa 30 September tikhala tili mu nyengo ya ma great sacrifice. Nde tikati great sacrifice nde ayikamo akuti ngozi nde zili ndi madontho, mayika madontho. Nde ndati pa Malawi pali 11 ndikuti tikuyembekezera ngozi pafupi 11 zotenga anthu ambiri zikuluzikulu zimene zichitike kuchokera mwezi uno wa May 8 kuzafika pa 30 September kutsogoloko. Kuphatikiziraponso kamuliri kakang'ono kwambiri kamene kati kachitike mdzikoli ndi zina mwa izo ndi nthenda zimene atagwirisenso ntchito pa kachokedwe ka anthu amenewa. Now nditseke ndi kumaliza kuti kodi kaphedwe ka anthu amenewa ayika pulani yanji. Lumalongwe uja ndi Lauma Lento, koma Lumalongwe anafotokozeranso kanthawi kena ndondomeko za kaphedwe ka anthu amenewa kuti amawapha motani. Akuoneka ngati kuti zimene zachitidwa seti ndi ndege za mahelikopta zimene ziti zitenge ena mwa mamiliyoni amenewa kuapitisa kumanda. Pali ngozi za pagalimoto nde pali matenda amene ayikidwa mwa njira ina apapa achita setting ngozi za pandege komanso pagalimoto ndi zonsezi azika ngati ngozi ndi angoyika ndege komanso ayika galimoto ndekuti lodi ndi mmwamba. Nde pali matenda amene achitidwa soseti kuti athandizira kuchotsa anthu amenewa. Koma mmodzi vice president asole president wa ku dziko lina la Luya, dziko lina la Chiluya, ameneyo ndi akuoneka kuti ikhala assassination. Koma kodi ichitikira pansi, ichitikira pa ndege, I don't know. Koma amene ndi president ndithu. Ndekuti mu LCD ya leroyi akutipatsira president, mulima vice president, ndi mulima anthu olemera amene ati achoke ku dziko lapansi. Zosasimikizika ndikunena kuti ine ndimangopereka ripoti ta ku LCD, ndipo izizi ndi zimene amakambirana anthu mobisa kuma website achipembedzo cha Satana zimene safuna kuti ziwululike kumtunda. Ine ndimachita zinthu zimenezi mophwanya malamulo awo, momvera Mulungu kuti tiwulule zimenezi, modziperekanso ine mwini kuti ngati padzakhale chilango ndichilandire chifukwa chakuti ndikudziwisa anthu zimene ziti zigwe ku dziko.
koma sinimafuna kukhala pamatama kuti umenewu ndi ulosi, kuti zimenezi ndi zimene Mulungu wandiuza. Ayi, izi akundiuza si Mulungu, koma ndatsegula ma website achipembedzo cha Satana. Website yawo imodzi imene amayitcha kuti LCD ndi imene ndatsegula. Ndiye mu website imene ya LCD ndi mmene akufotokozera ma death trial ndi ma death sentence zimene eni yakewo akuzitcha kuti capital punishment, akupereka zilango kwa amene anaphwanya malamulo. Ndiye lero anakamba kwambiri za lamulo la 737 limene limakhuza woyimba, andalama zambiri komanso andale, ndiye agamula choncho. Ndiye kuti pamaliza akufotokoza kuti agwiritsa ntchito njira yanji kuti anthu amenewa achoke ku dziko lapansi. Ndiye amatiuza kuti pakhala maulendo apandege, ena afera ndege, ena pansi, koma ena achoka ndi nthenda. So imene yonso imakhalanso pulogalamu yapaderadera kuti kodi zimenezi amachita bwanji. Tsiku lina mpata ukadzapezeka ndidzakufotokozerani pafupifupi magulu 10 amamafia amene amagwira ntchito zimenezi. They are 10 in groups amene amachitidwa lead with Sicilian mafia and American mafia. Ndiye kumazabwera mamafia ena akenso a dziko la Israeli. Ndi akayika ndandanda wa mamafia amenewo kwayika pamodzi ndi amene amapasidwa ntchito zokupha anthu amenewa ku dziko lapansi. So amaphedwa ndi anthu koma munjira zaluso kwambiri. Amaphedwa koma ndi njira zaluso kwambiri zimene amagwiritsa ntchito ndi ma Sicilian mafia aja. So ndisangonena kuti ma Sicilian mafia, for Sicilian mafia yo ndi gulu palokha, koma kuti gulu la mamafia. Ndiye makampani amamafias alipo ngati 10 amene ndikhoza kukupatsani ngati audience payokha kukuuzani kuti kodi anthu amenewa ndi ati ndi ati. Alipo pamodzi amakwana ngati 10 amene amabwera m'mayiko a dziko lapansi kudzagwira ntchito zawo mafia. Amene wawa ndi anthu oopsa kwambiri amene amanena kuti it's a organized crime. Amachita kukonza milandu, kupha, sinkhani, ali ndi timaluso tosiyanasiyana amenewa amawatcha kuti mamafia. Ndi mamafia alipo kagulu tili ndi Islamic mafia, Sicilian mafia, Byzantine mafia, GM mafia, ndiye ndidzafotokoze. So I don't know kuti pogwiritsa ntchito imfa zimenezi agwiritsa ntchito gulu liti la mamafia. Zimatengera tsopano dzikolo lili pa mgwirizano ndi dziko liti, nanga ni mamafia ati amene ati angagwire ntchito iti imeneyi. Pamaperekedwa malipoti kuchoka ku LCD kupita kwa anthu amene akukhuzidwa ndi anthu onzikomo. Ndi pamakhala ma connection amene amakhalapo. Ndiye umafia umagwira ntchito pati pamenepa. So nditsekere pamene pa LCD ya lero pa 8 May 2024. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.